Nah, Don. Ngamen samo budak kecik, Don. Katek ape? Ado apo tu rame-rame? Hei, kamu jingok apo? Ado katek ape? Ai, gawe Ibal samo Apek ini. Tunggulah dio. Oi, lucu nian video Madon dewekan melamun ni. Asli dio purik kan kalu jingok tulisan Madon katek ape. Oh! Lah kelewatan nian kamu beduo ni ngolai aku. Sabar, Don. Kami ado sesuatu untuk kau. Pek, kasih, Pek. Iyo.